man ti solo paria. Sigurado daytoy nga permi ti paitna, ngem di bali ta naimas ti paitna daytoy, a, kas dagiti basher ko nga ina. Haanko mailadawan no ania nga pait ni adda kaniada. Kastoy ti naimas nga iwana ti paria. Basta ne, pagkaupotentayo lang. Laukantayo ti bassit nga taba-taba. Bawang. Ang nabanglo ko. Unay, nagparsiak-parsiak kayo. Kaungotnak na. Sibuyas. Ano, napalalo unay ti banglona. Kamatis ang tanaw, lumabba-labbasit nga kasla dagita. Sipityo nga kunakon. Banglokan, kabsat ko. May bagoong, ati ti pampaimas ti pinakbet. Nagbanglo, malingaso daytoy angot ti bagoongen. Antay ti paminta, tano imas. Ken siyempre, magic-magic tayo. Patay kaluban tayo lang. Ta, urayen tayo nga maatsanan, adi kumkumbot. Ata nangyari, i-check tayo man. Baka no overcooken. Wow. Maatsanan, tagita. Utsura na lang ganun. Ulam na ako nata ni. Nagimas. Tayo man no sakto met lang ti apgadna. Kayatko ti pinakbet ket medyo naapga-apgad ket. Ang naimas ti naamnaw nga pinakbet. Ano na yun? Agsabat diay pait. Alsem diay matis ken apgad diay bagoong, sikayo. Ano na yun, nagimas kan kabsat. Tayo ti kuanan. Pangparabawna nga sibuyas, ano mas lalo bumanglo. Unay kan kabsat ko, aya. Ala, umay kayon, ta mangan tayon. Unay nga imas natin si Dauko. My favorite paria. Uray kasimpitar dagiti basher ko dita nga nalay nga mangbash. Yeah, di maham. Pagpayat ti pariak nga kunak ta, naimas, naimas ti paitna dagita basher ko. Haanko ammo no ania nga pangyari ti paitda. Mahal. Ngayon, naimas ng kabsat. Solve na solve dagiti alagad ti budget ko no kastoy ti masida. Binagoongan ko naman sa pay napait nga, napait nga naimas. Diba? Ayan. Favorite ko nga talaga ti paria ko. Favorite ko ti napait. Mahal na ka napait. Ti napait, dagita basher ko dita. Ano, ano.